Pagariakan ama paparatian si iku Allah, pagariakan amyagi ngaran sa Muslim. So paratiya tanus iku Allah subhanahu wa ta'ala na pagkaumanan na pagkalbatan. Pagpakabagar na gupapakalubai. Ay sabab akapapakabagarian na sabab sa giyong kutwa di tanud ikapagapas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay sabab akapapakalubai niya na sabab sang kutwa kaptali ko di tanong ko mga suguan wallah na ko di tanong di kang galabaka ko isa sa par wallah subhanahu wa ta'ala. To kawin ka sa giyang kaya kasi siingkas sa dunia na di din pitak na supuso ka. Sa iko paratiya ko Allah subhanahu wa ta'ala inuntabu sa kataw fikir ka wallah. Di din pitak na suginawang ka inuntabu sang kutwa kaugupir ka na katabangir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Inirasir ka sang kaya mas akapapagintaw ka ang kutwa riduin ka. Riduin ka ataman din sa taman na di ka no di itidawa o man din oras o man din minuto o man din gawi na di ka no di itidawa ako giyang ka ariduin ka. Giyang ka suriduin ka ariduay o ama-amaan tan wa Adam alayhissalam as kaniya su iblis. Giyang ka su iblis ay nisasapayan na inibigyan yan akapasadan akan didegan yan raka sang kaiya kapagintong ka sa dunia. Illa ibadakal mukhlasin na ayabu adin yan madidig. Nagyang kuto ang mga tao ami magikhlas. Gyang kuto ang mga tao ami tulabus sa ikukapsim ba irang ko Allah. Inus ka pagariakan mu'min mapaparati ang ko Allah. Nalalayo ng kapamang niya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang kuto katabangin yan raka. Kaugupin yan raka. Kaginambu imala apapakaw praktano ko tinday aditano di kapagintaw. Balasang kaun Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.